Ni sa bula vinaka tale mai, ni sa sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Donu vinaka. Ni sa bula vinaka tale ga na sema tiko mai na nomuni retio. Io. Vakayagataka tiko na frequency na Viti FM 92.2 FM. Dina sara. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas New Cream Biscuits. So creamy in every bite. Qo nomuni itokani Mike Radua. E au Mika Qalobula. E qo Demesi Kakaya. Sa tu. Bula, bula vinaka tu. Bula vinaka tu. Ai, ai, ai. Dou sa lululu oti na mataka lailai. Io, vakabula tale. Tabula takoso mai na matai tutua. Bula vinaka taciqu. Bula vinaka tua. Sa bula vinaka iko qo. Io. O rairai cagicagi, mudremudre. Io. Drokadroka qai. Drokadroka. Lutubi. Lesu mai Vanua Levu. Io, au sa na vakalevu na noqu lako, cava ga na siga walu ya. Io. Wala tale niu berata na waqa, na kaukaua ni nomudrau vakaberabera. Awa, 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 na vanua qori dodonu na qai yaco, na qai yaco. Io. Se cava, o a sega ni yaco dodonu mai kina na gauna dodonu mo a cakacaka na noa. Io. Sa qai yaco tu mai nikua. E a ga na kamikamica kei Vanua Levu. Au lako ga au check taka vaqo na noqu ka ni email ni cakacaka. Io. Au raica ni se vo tale tu vica noqu siga ni leave. Au mani apply taka tale mai. Iko apply ga mo mai na macawa sa oti ya mo na tekivu cakacaka tale na noa. Io. Au sa mani kerea tale na noa meu cegu. Meu qai lako mai, au tea mo qai mai tomana tu na job ni siga Vukelulu nikua. Io, io, marau vakalevu vei kemudou na nomudou yalovinaka, na kena qaravi tu ga na itavi. Io. Au vaqo, au vaqo, au vaqo, e ratou kece qo, e ratou tikotiko, e tu ga qo e Viti Levu. Au sa sega tale vinaka tu mo rogoca so na italanoa vakabalavu, na italanoa na veitarogo. E so na ka e kau mai. Kau mai, tu ya. Io. Tu ya na yaqona. E kavi sara ga nikua. Io. Nikua. Keirau sa na gole. Oti sara qo na Dredre Ga Mo Cegu. Sa na lai tiki na kau qori. Io. Me tou tovolea mada na sucu ni Wainunu. Au kerekere. Io. Rau kauta na yaqona, drau lako lai, drau lai gunu yaqona tale na vanua. Ei! Au na noqu qai tu mai Savusavu, na kaukaua ni gunu yaqona caka vaqo mai Vanua Levu. Au lako mai qo sa au vakadeitaka tiko mai yaloqu mo sa na mai cegu. Ena rawa vakacava vei iko mo sa vakatalai keirau mai na nomu itikotiko ni sa gole na ututu? Drau se bera ni talai, drau se bera ni yaco ni vale, me taloqo se caka tu qo i loma. Ia na veitalanoa qo sa na, na oti sara ga na yakavi ga qo na Dredre Ga Mo Cegu qo tou sa na qai. Okay, drau lose sa na qai lai vakasaravi kemudou tu mai na rumu. Iko kua ni o vakaraica tale e dua na ka, iko na ka ga mo raica. Set up. O cei kerekere tiko? O cei kerekere tiko? Na dra qo vata na dra qo rau tautauvata. Matana moto. Tale na dua na feeling. Drau ni na vakasuka. Kua ni feeling ni tutua. Na bibi cava ni gunu yaqona kauti iko tiko mai Vanua Levu. Iko na sega ni rawa ni na vakasuka. Awa, awa, tovo, tovo. O na sega ni rawa ni na vakasuka na kerekere nei tuakamu. Na nomu dra dina. Right. Sa kerekere tiko ni qo. Oti sara ga qo na Dredre Ga Mo Cegu. Na imatai ni gauna qo. Meu qai na qai lai gunu yaqona na nona mai vale. Au sa sega tale niu vinakata au na gunu vakatagane. Au na noqu lako mai qo vinakata sara mo gunu vata kei na yalewa. Mo po. O, raica na nomu dra tautauvata. Na itukutuku qori se dou rogo vei iko ni tiko i ke au tiko na yavu. Io. Qo sa yaco. Sa lala na itikotiko tabu. Lala tiko na itikotiko tabu. Io. Au sa vinakata sara ga na yalewa sa. Nomu itavi na vavodoka na pauta vanua motoka. Io. Kua ni leqa. E leqa. Oti sara ga na vakavinavinaka vei iko taciqu ni o bau nanumi toka tu mai na dua na waka ni kau. Mudo. Waka ni kau madu. Mudo, mudo. Io, me kakua ga ni, e qai vei tale tiko na dua na cavu. Qori na kona madu mai Vanua Levu, koya tobu na macawa sa oti. Io, matai sa tu mai levu na gade, keitou gole vakaveitamani. Right. Au a nanuma ga mo lai drop taki iratou ga mo lesu tale mai. Io, niu sa rogoca ni rau sa biubiu tale ga mai. Au sega ni yaco ena koro. Oi! Vakadodonu tu ga ni ya, vakadodonu sara i Savusavu. Ia, Savusavu ga de Labasa. Labasa i Savusavu tale. Ke malemale, o kalo i Savusavu i Labasa, o kaloca na koro. Sega, baleta na inaki ni noqu lako na koro, rau sa lako mai Labasa, rau na qase. Awa, rau na noqu taro. Io. Na muri mai Savusavu i Labasa, o kaloca na koro. Sega ni kaloca na koro, koya koro na bualu. Io, kaloca na koro. Takoso mawi, sega ni takoso matau. Io, rau na iko na noqu ya mo lesu kovi rau na, e? Io, mo lesu kovi rau na. Io, yaco ni Nabouwalu sa tukuni rau sa tiko mai Labasa. Alright. Au yaco, keitou sobu yani a 12 na kaloko na bogi levu. Sa dina. Nabouwalu, vodo tu ga na basi, direct bus, vodo i Savusavu, sobu na tolu i tauni Savusavu. Sa dina. Ka vakavinavinaka tale tu ga, vakabula tale tu ga vei Kovula, right, vei Miau, turaga ni Dreketi mai Nakanacagi, io, vata kei Joeli Naloci. Oi. O Tama Junior. Sa tini qo, sa tini. Ni sa taukei tu, lai veidroptaki sara i Naqere, na itikotiko ni vamitoji. Oti ya keitou mani dabe ga. Naqere Housing mai Savusavu. Io. Na, ni bula. Io, oti qo dua tale ga na iloloma gole tu mai Naqere, oti qo qai tara vakamalo mai. Io. Gole sara. Gole sara vakamalo, keitou dabe, oti au mani upikitaka meu vakayakavi. Io. Meu kana, oti au meu qai moce. Sa mataka lailai qo, mo vakayakavi tu. Io, meu vakayakavi tu ni mataka lailai. Oti ya sa au kidacala, lako tu na italanoa ya, tou veidredrevaki toka, au kidacala sa vaka e kamikamica mai vei iratou na rogo italanoa. O ratou na lewe ni veiqaravi tabana ni lawa, o Vilomena, vei Bula ma'am. Bula vinaka, bula vinaka vata kei Emele. O ratou talanoa mai na Dredre Ga Mo Cegu. Qai Dredre Ga Mo Cegu, oti au mani talanoa ka tutu na veidredrevaki. Sa vaka e kamikamica mai vei iratou. Right. Au qai kidacala sa biu mai na tanoa. Keitou sa mani losa vaqo vei iratou. Keimami, au dau kila ga mai na koro dau sauti ga na masumasu vakamataka. Io. Io, qo sa sauti tu na biubiu na gunu yaqona vakamataka. Isa, na mataka lailai gunu yaqona vaka, mataka lailai vaka, mataka caca vaka. Io. Au donuya mai Yavusania mai Nadi. Bula vinaka Taivete. Right. Se macala na qase qo se bula tiko se sega. Io. Au a basika i Yavusania, dua na mataka lailai. Me keitou lai gunu ti ena vale ni vakatawa ni bera ni tomani tale na cakacaka. Io. Keitou sa basika yani, sa dabe tu na dua na vale vakaviti. Io. O Tukaivete. Right. Vata kei na tanoa yaqona, au sa vaqo, i Taivete. Io. Na gone, me caka mada na katalau. Sa dau tavoi. Rogoca vakavinaka sara naita. Se bera tavoi qo. Oi. Rogoca vakavinaka sara naita. Ena koro qo e Yavusania Nadi. Io. Eda dau losea na qase ni koro qo e dua na yaqona vakamataka. Io. Na yaqona ni valu e liu. Se bera na tavoi, se bera toothbrush. Io. Dau losea rawa e liu dua na yaqona vakamataka. Sa dina. Vei keitou na Yavusania e Nadi. Na yaca ni yaqona ya, na idumu ni veke. Se macala vei kemudou na Yavusania, se bula tiko Taivete, se ke se bula tiko, au sa loloma sara tu yani vua. Io, io. Losea vakamataka lailai vei au na qase qo, dua na tanoa yaqona mai Yavusania. Io. Rogoca vakavinaka sara, qo na vanua qo Yavusania, e liu, io, na gauna ni valu. Io. Keimami na dau yadra ga mai na qase qo. Sa bera na tavoi, se bera toothbrush, sa dau losea na yaqona. Io. Na yaca ni yaqona ko dau losea vakamataka ya mai Yavusania e Nadi. Io. Na yacana na idumu ni veke. A lose mai Savusavu, sega ni macala. A lose na yaqona mataka lailai. A lose na yaqona mataka lailai. Io, io, na noqu ituvatuva. Me first bus ga koya lako Labasa. Io. Meu sa vodo kina, lai vakabula vei rau na qase. Right. Vaka au sa mistake rau sara ga. Io. Oti ga ya, io, caka na lose ya, lai ucolata kina na first bus. Oi. Lai dodo. Ucolata, oti ya mani udodo na 10. Au yadra mai sa 11. Io. Sa vakasosolo sara ga meu sa toso. Io. Sega tale ni dua e kila. Io. Labasa Tauni. Labasa Tauni. A cava ni Labasa Tauni, au sa vaqo, na lako yani qo, kua tale ni dua na vanua. Vaqo ni dua na vanua ni pasela. Right. Na ka au qai namaka na dua na gauna lekaleka mai qo. Io. Na italanoa ni pasela kei na kena veiqaravi mai Labasa. Ena dua na gauna lekaleka mai qo. Qo na Dredre Ga Mo Cegu. Sa tukuni tiko qo vei keirau ni sa dua sara ka na veisau levu kei Labasa. Levu na development. Right. Sa yaco tiko na gauna qo ni na qai rogoca ena segment ka tarava. Na veitokoni nei Punjas. New cream biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni nei Punjas, New Cream Biscuits, right, so creamy in every bite. Keirau malo vakalevu sara na lewe rua qo, Mika vata kei au. Ni sa basika tale mai o taciqu o Demesi. Vinaka. A gade tu na dua na gade lekaleka mai na macawa sa oti, sa lesu tu mai na bogi. Lesu sara tu mai Vanua Levu. Da na rogoca tiko na italanoa ni Dredre Ga Mo Cegu qo, na italanoa ni veivanua e vakasikova, sa dede na gauna. Sa qai basika tale toka ena vualiku ni noda vanua. Right. Ia, sa mai cava toka na nomu sa sikovi rau na qase mai Labasa? Io, sa qai au vakadodonu na vanua ni pasela me lai sava mada kina na yaqona. Kei na noqu dau kavoro tu na ikanakana ni pasela kei na kena ivakarau so vinaka. Io, io. Ena tauni qo e Labasa. Ni vakanamata tu i Batiniwai, tu kina Veivaivai, qai rai lesu tale mai loma ni tauni. Ena kena ikanakana, na rokete, na moli, na kena tolonika, tua na yaloka, na kena veimataqali. Volitaka tiko tu gone yalewa sara. Gone yalewa kece qo e dua. Qeqe ni pasela, o Makelesi, io, o Nora vata kei Seraia. Na gauna qai curu tani kina sa vaqo mai, ei, o Demesi. O Demesi, au vaqo, isa, dou bula, meu bula re. Au via mai tovolea ga na pasela. Ni o gole Levuka, ni o sega ni butuka na kabakaba e 100. Era tukuna mai Levuka, mai Ovalau. Io. Iko se bera ni butuki Ovalau. Right. Ni o gole i Taveuni, ni o se bera ni yacova na delana levu mai Tagimoucia. Right. Era kaya ni o se bera ni butuki. Delana levu mai Uluiqalau. Io, Uluiqalau, se bera ni butuki Taveuni. Io, ni o gole i Labasa, ni o se bera ni tovolea na pasela ni Labasa. Io. Qori vaka ga o se bera ni o butuki Labasa. Ia. Ia, vica tu na isau ni pasela? 10 na dola. Sa dina. 10 na dola ya tu, kevaka mada ga tou le tolu, tou kena e dua na sevu. Tou davo, cagi, davo sara, vatadre cake. Vatadre cake. Ni o sa oti ya, io, na juice ya, na juice e free, e dua na joke. Sa dina. Ni o volia e dua na pasela, soli wale e dua na joke juice. Soli wale e dua na joke juice. Daumaka ni veiqaravi, ni o rai na mawi na veikidavaki. Isa. Na iri o ra kena liga ni veiqaravi era mai qaravi iko. Au kevaka mo voli pasela ke, rau sa na vakaraici iratou mada ga na gone yalewa ratou volitaka tiko, isa tau. Au na pasela qo sa na olo tu mada ga vaqo, au sa na raici iko tu ga, au sa O nanuma de o sa via olo na pasela. Io, oti ya qaravi vinaka. Lai dua tu na tanoa ke mani rogoca o tamai Keresi. O dua na tavale ni Toju. Rairai vakarorogo tu beka qo mai Nadogo. Bula vinaka, bula vinaka. Savulu. Vakaraitaka mai o koya, ei, o iko tu qori vei? Au tu qo i Sweet Jamaica. A vaqo, okay, au sa lako yani. Au sa kauta yani qo vica na yaqona daru lai lose. Qo siga levu tu tu qo tua. Siga Moniti tiko ya? Siga ya. Ai, na siga Lotulevu? Sa siga Vakaraubuka qo. Oi! Ko ni vakasukai ko tale. O koya me vika na bogi. Io. Lotulevu. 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 Ko sa vaka tale Vakaraubuka. Matai ni bogi, noqu yaca ni Labasa Lotulevu ya. Io. Keitou grog mai Saint Mary. Vei Father J. O Father J, mataqali style ni gunu tu vei Father J, vaka sara tu ga qo kei tua. Oi. Sosoko, bilo sinai, taki veitaravi. Cakacaka na gauna, e? Io, io. Au sa vaqo Father J, ko na mataqali gunugunu qori, o iko na gunu duadua i ke, o na obo duadua. Io. Lako tiko keitou gunu vata kei na qase vei Takuila. Ni o koto tiko ni ko na beleti mai vana Any Style Bar. Io, lako ga mai na Any Style, vata kei Father Akuila Tabalo. Io, io. Keitou mani qarava tiko na grog, au moce kina. Mataka lailai keirau sa sou vakamataka kina meu lai vakabula tu mada vei na apa na i Sweet Jamaica. Yaco ga yani sa tou yaco mai na boys. Tajim. Tajim tu mai na koro. Rau rogoca tale ga rau le rua, kena dau kila ni dau caka na keba e veikau. Io. Era dau mai Siga Tabu ina koro. Io. Io, rau na le rua qo, erau mai Siga Tabu i Labasa. Mai veikau sara? O, io, mai veikau. O Uncle Poni, vata kei Tubu na sikeli wasea qali. Sa dina. Rau lako mai na le rua qo, dodonu meu sa lesu tale i Savusavu o yau, na kena mataka. Rau sa qai mai vavesuki tu. Daro, daro. Daro, sa vaqo rau na, oi kemudrau, mo drau vodo rawa, mo drau lesu, au qai lesu ina koro. Au vaqo sega. Kedaru me daru veitalatala vata ga, mo vodo iko, mo vodo tale ga o yau. Oti a Vakaraubuka cala. Vakarauwai a sega ni lako tale tu ga o Father, vaka keitou sa veimisitaki, matavuvale. Vakarauwai sa lesu o Father. Keirau sa mani nanuma tale kina me keirau sa veitalatala. Veitalatala sa tu dua tu ga o koya na nona vosa vei au. Kua ni vakamuri rau qori. Ni qai raica ni sa sobu tale mo Junior, gade tale mo ratou na gone ni Merika lailai, o Paro lailai, o Sem Paro, vata kei Tavale Tomu. Ra sa mai solia tale qo. Ni sa dede kina ni sota. Ni sa oti ko e lima na yabaki qai lesu tale o koya. E yaco ya keitou mani gade i Boma, lai dua kina na Sweet Jamaica, lai dua kina na tanoa. Lai dua na tanoa Beseni, oti ga vale se bera mai dua vei rau. Tou lako sara i Emily, Siberia. Sa dina? Me keitou taxi, me keitou gole kina, lai veitalatala vei dua na tavale keitou o Beti, me gole i Niusiladi. Me lako yani qo vanua cala. Qo vaka ga e gole tu ni qo, qo lesu mai na qito seven, qo. Wintaka mai na medal, Olympic. Na Olympics. Melbourne Cup. Vaka ga e wintaka mai qo na lesu mai na sevens na gold medal. Na sa soqo vei. Io, ya na ni au sa vaqo vei ratou na lewe rua, drau valu mai na vuku ni vanua. Tavalequ kece ratou tu qo. O cere mai. E sa vaqo ra lesu mai na lori vou. A cea ni keitou grog, tu kina tavale Peceli. Vakabula tu vei ratou na kei gang mai Emily. Dou bula, dou bula. Vakabula tu na soso yaqona. Keitou soso yaqona kina bogi siga, au vaqo vei ratou. Vakarauwai. Au ni sa dau soso yaqona me sa sivi vei na yaqona, kua ni vodo lori. Au na rawa ni ulu e loma ni lori. Taubale. Keitou qai taubale. Taubale vakadua mai ka tauni tale. Sa savi na tauni sa qai lesu tale mai. Oi, sa gunu yaqona, sa qai lesu sara tale. Sa me lai droptaki o Ju. Oi. Me lai Waisavulu. Lesu tale mai keitou taubale, keitou marautaka sara. Bogi ya moce, siga Vakarauwai sa vaqo rau lewe rua. Ere karua, kai lako ni Siga Abu. Kau a vei au sa mani vaqo vei rau na noqu livi e oti ni Moniti. Io. Rau kakua ni vavesuki au. Rau na qai wele ke o lai sake suka. Io. Sa mani keitou veitalanoa vata kei ratou na veitalioni, vaqo vei rau, okay, au na gole yani, au na lai kisi vei rau na gone. Vei Puna vata kei Lewa, baleta rau sa na lako ina koro me rau gade vei na me lai kali o Lewa. Io. O yau mo sa lesu yani, mo sa lai pikitaki Avu, me keirau sa lesu tale mai. Oti a Moniti, vaka e dredre na neitou veitalatala, vaka au misitaki rau na boys. Ni rau sa na vakarau veitalatala qo, Avu kei Puna. A cava veitaroga? Sega, sega. Niu cavuta na misitaka na gone, vaka me veiyavala o koya. Kisi ka vei. Mada, mada, vakadodonu sara i Nawi, o lai raica sara tu na vanua levu o Nawi. Sa bau totoka dina. 5 na dola ni o vodo mai Sadogo mo gole i sau na waqa vakarautaki. Kei na veisau, ni bera mada ni tu gade qo i Savusavu. Na veisau, Damoda mai Labasa. Oi. Sa tu toka Damoda City ni. Dua! Sa bau rairai vinaka dina ni sa bogi, vaka qo rairai tu na drodrolagi. Ena bibi roka. E sa na ni vaqo rogo mate house i tai. Io, na wavu, mo sa biu mai na bus stand. Biu na bus stand i Labasa na wavu. E ni liu tiko na rogo mate house i tai. Io. I tai sa tu. Io, na yaca ni vanua ya Long Bay. E na vanua tu kina i liu na FNU. Sa na vei Badu. Sa dabe tu kina na gauna qo. Damoda. Damoda City. Ko i vata tu mai kina. O ira mai Damoda i ka dua na ka ra nodra dau vakarorogo retio. Sa dina. Sa vaqo o Tua, o Mika, o Samu. O ratou tu yani, au gade sa tu mai, keitou rogoca sa tu ga ni o gade mai. Io, vavinavinaka keitou lai taba sara, sa ratou qai loloma bibi tu mai, o ratou na kena liga ni veiqaravi. Io. Dua na marama ya vaga mai qo koya. Ke dau cakacakava mai Suva mai Viti Levu raraba. Io. O tuakamu na tutua, na pouta. Ke dau cakacakava mai Viti Levu, me kakua ni mai cakava vei keitou qo e Damoda. E, na gone pouta. Tukuna koya, tukuna vei koya me gade mada mai. Keitou dau rogorogoci kemudou tu ga, keitou vakavinavinaka ni o lako mai o iko. Right. Io, vaqo, ke dua na gauna e solia na Kalou, e dua na gauna e vakatara. Keitou qai gade kece mai, io. Io. Ia, na gauna sa na oti kina na sponsor. Na gauna sa na oti kina na italanoa ni gade mai na bula ki na noda vanua. Right. Na maka na ikuri talanoa. Yakavi nikua, eda na rogoca kece kina. Io. Na italanoa ni nona gade lekaleka o taciqu. Right. Ena vualiku ni noda vanua. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, so creamy in every bite. Vinaka, sa vakayadra, sa vakabula tale tu ga ni vei iko na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, na ikarua ni siga ni vula o Okotova. Right. Turaga kei na marama, na gauna cava ga qai taudonu iko. Iko qai sarasara tiko mai kina na VTFM Facebook Live, right, kei na VTFM YouTube channel. Right. Ni sa bula vinaka, na sa suka tiko na job. Io. Sa vodo tiko na basi, na taxi, na minibus, o sa qai lesu ki vale. Right. Se na lori cava ga iko vodo tiko ena yakavi nikua. Sa vakanuinui vinaka ena iqaiqai lesu ki vale. Ni bula vinaka na marama tina. Ni bula, ni bula. Na noda loma ni veivuvale kece sara. Right. Dou maka tu na vakabauta ivakayakavi, sa rairai buta beka, sa tevu tiko na ibinikana. Wawa, dou wawa ga vakalailai, sa ratou ciki tiko na gone. Io. Ratou sa via kana. Io. Tukuna tiko gona. Wawa. E bibi vei au o ta. Io. E bibi, tukuna o ta, e bibi vei au na Dredre Ga Mo Cegu. Tou waraki taga vakalailai, ko sa vakarau suka sara mai qo. Donu vinaka. Dabe vata, tou qai vakayakavi vata. Bula vinaka tale ga vei kemudou na Vogue Landscaping mai Melbourne, Victoria, mai Australia. Dou bula vinaka, na siga ni vili niu nikua. Io, dou bula, dou. Ratou sa suka beka na job o Max, o Bon, o Ben, na ilakolako i Geelong. Io. O Nasa, o Tux, na ilakolako i Wallet. Right. O Kuma, o Tai cakacaka in beverage. O Tai Tom kei Boso, cakacaka sara tiko, cakacaka na qai wavoki. Isa. Na vugomu ga qo, o Lexi. Lex, bula. Vugomu sara tu yani. Na nomu vuvale e Viti. Bula re, kai noqu Dems. E, bula. Keitou sa sarava tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Bula re. Veivakabula tiko yani na suka mai na job. Io. Ratou sa kila tu na noqu lewe ni vuvale. Right. E vaka ga me keitou sa dau vuli vosa vakaviti tale tu vei kemudou. Ni bula, ni bula. Keitou sa dau vakarorogo tu yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Keitou sa loloma tu yani vei kemudou. Right. Vakanuinui vinaka tiko na gauna cava ga kei na cava ga na itavi e qaravi tiko ena yakavi nikua. Dredre Ga Mo Cegu. Ia, sa yaco vei na dua na isevusevu ni lesu mai Savusavu, mai Labasa i Savusavu. Sa dina. Rau wawa tu dua na turaga ni Toge mai Ba, o Ben Rasaku. Vakanuinui vinaka mai tau, vata tale kina vei Tiwa, dua tale ga na turaga ni Cogea. Keitou grog tu na siga ya. Oti ya gole mai na gade keitou, au Savusavu qori. Io, vakasarasarataki iratou tu na veitinani, baleta ni sa qai matai ni gauna me ratou butuki i Vanua Levu mada ga kina rau na gone. Sa dina. O Puna vata kei Lewa. Vakabibi tale ga na nodratou nana. So qai vakasarasarataki tu na Wi, keitou gole na Wi, lesu mai na sarasara mai na Wi, vakadodonu na vanua ni hot spring. Wai katakata ena kama. Right. Lai sarasara vinaka kina. Niu lako yani a buta tu e dua na uto. Oi. Dua na uto vata kei na chops, biu tu e dua na nikuro. O nanuma tiko qai ni a vara wai katakata sa buta tu mai kina dua na, dua na vatu. Dua na vatu. Dua na kuro i delana, biu tu kina chops, e kasere sara ga mai na sui na lewe. Vanua wai katakata ga? Io, na wai katakata ga ya. Sa buta toka dina, malumu. Au qai qoro ya na cava e tu na noda vanua, e. So na mataqali ka talei vaya e tu na noda vanua, e. Sarasara vinaka, keitou lai gade o Ethiopia. Na ilakolako lesu tale tu ga mai na gade ya na siga Moniti. Au sa qiri mai vei Atu. Sega, sa message mai vei kemudou. Au kerekere, rau ni tara tale, dua tale noqu sini leave, vaka e fan vei au na gade. Iko message mai vei? Oti ya, au sa mani gole mai, keitou sa gole mai biu mai Savusavu, me sa gole na qere. Ena buca ni bera mo yaroi. Au sa raica dua na isala. Dua na bag, taubale tu mai ya. Au vaqo, draiva, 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 kele, kele, kele. Io. Ka, ka. Au vaqo, sega. Kele mada i ke. Qo raici dua qo keirau sota mai ka. Io. Au vaqo, qori na yasa matua. Vakamacala tabu vei au na kena, okay, au na vakamacala vei iko. Isala. Io. Qacou. Tou sa isala kei Qacou. Io, e coba tu me vakacauravou tu. Io. Dua na turaga vakacauravou, sa qase qai vakacauravou toka. Io. Levulevu se lila? Ka lila. Ka lila, io. Io. Kanikani. Kanikani. Oh. Tava tale. Au sa tauri kora. O cei? Qori tavaledaru Matiwa. Matiwa. Tavaledaru qori ni yasi Matiwa. Oi. Bula vinaka tavalequ, qo e dua na tavalequ taucoko na vuravura levu, qo e dua na tamata lasulasu. Au vakadiladilakataka. E? Au vaqo vei koya, ei, tukuna o koya, ei, a vale, au kaya, a vale ni cava, vodo. Vodo, ya, vodo, tavaletaka. Vodo mo lai moku. Oti ya tukuna o koya vei au, okay, au via lai, au lai sobu vei, au lai sobu na qere. Au lai sobu na qere, tukuna, okay, okay, au tale mo tu na qere. Lako mai na lai cara na vale, lesu mai, au vakataka au sa lesu. Daru mai gunu veitalatala i ke, qai kauta mai na yaqona, sa donu, sa donu, kua ni leqa. Au vinakata na yaqona ni Suva. Au kaya, io, sa donu, ka qori sega ni tarogi. Iko mo tukuna ga mai, qai lai solia na yaqona qo vei tua. Au wawa tu tua, sa lai 7 na kaloko, 8, 9, 10, au sa vaqo na tamata lolo qo, e sega mada ni butako. Tamata lolo, oqo na tamata qo sa lolo, kanikani qai mata oqo. E sega ni lako mai, au sa vaqo, tiko i kena na vunauci na Dredre Ga Mo Cegu. Tavale matua. Au nanuma ni sa oti na losoloso tiko vei iko tavale. O sa losotaki au mada noqu dau qai yani Vanua Levu, tukuna mo kauta mai na veiqaqa, tukuna na keria ga. O vodo tiko kina qori mai na koro. Io. Me qai sobu mai na number one. Io. Au na tarova e gaunisala na vodo na kemu dalo vata na memu yaqona. Io. Sega. Qo sa qai tale na taciqu o Demesi, au lai losotaki koya tale. Io. Au na, io. Cava na gauna, cava na nomu losoloso. Au sa mani tarogi koya. Io. Oi, a vale. Io. O tina, o dina, o dina, o na lesu tale mai tukuna o koya. Qo, adra, adra, na lesu. Io. Qai lesu tale sega. Adra, i Kadamu qo, i Kadamu. Ni gauna au sa vaka tu kina, au sa vaqo vei tinai Avu, tinai Avu kila na cava? E rawa ni vakavuna na sega ni lako mai, noqu sa tukuna yani vei koya, na yaqona me kau i Suva. Oti ya sa loloma bibi tu mai dua na draiva ni taxi, Black Gas Taxi. O, na dau vasu, dau varogo Viti FM. Kilai kedatou vinaka. Na gauna cava ko varogo kina, wa vodo kina vua, o qai rogoci cei? Na o ni vodo vua, vodo vua na motoka. Vodo vua me kai, kai. Sa keitou gole mai, sa dabe tu mai qo na, sa on tu na vadromusiga. Au sa vaqo, sa rogoci, au rogoci tu na sere. Oti sa vosa motua. Au vaqo sa vei koya, "You know this one?" Ke, "I know him." Tailevu. Mai keli ira dua. Au sa vaqo koya, "Iko dau varogo Viti FM?" Koya, "Gauna cava soti au varogo Viti FM kina?" Tukuna o koya, "Na mataka lailai, yacova na bogi. Dredre Ga Mo Cegu. Qo Babu." Kila kece tu na io koya, au vaqo sara vei koya. Cavuta mada mai sa dau kacikacivaki. Au sumama cavuti kedatou kece. Hamar Demesi. O iko. O vakaraici au cake, vakaraici au sobu. Au livi mai. Io, rogoci iko sara tu ga wa. Iko mo cavutaka vua ni mo vakamacalataka vakavalai. Qo Demesi, iko mo vaqo. That's Imes. O sa kila tale ga vei na dua na gone sa job tiko na Viti FM, io, na Demesi. Io. Mo vakasara ga. Thank you very much. That's Imes. Oti a tukuna o koya, ke au na qai lako mo na qai lai votai au mai. Au sa vaqo, kua ni leqa, varogo mai na Dredre Ga Mo Cegu, na vakacabisiga keitou na votai iko mai Mitun. Sa na vaqo, sa na veitokani voli mai na veigauna taucoko. Right. Tukuna o koya, dau taleitaka vakalevu na porokaramu ni Dredre Ga Mo Cegu. Dau vaka, so na gauna. Sa dau vinakata o koya me vakatotolo i vale. E caca wiriwiri tu e tau ni Savusavu. Io. Me yacova wale ga ni oti na Dredre Ga Mo Cegu. O Savusavu, e? Vinaka vakalevu, o cei na cava? Mitun. Buna vinaka ko. Mitun. Io, Mitun. Mitun bai. Vinaka dua na turaga ni Jia, na yacana o Mitun, o koya dau act-taki vua na yala. Yala, io. Io. Sa qai kila tu qo ni o Mitun, sa tu qo mai Savusavu. Mitun, vinaka vakalevu, brother. Right. You tell the people of Labasa every day. Sa dola na radio. Right. Tune in to 92.0 FM. Right. Savusavu. Right. Mo tani vale sa tukuna o koya, au sa lako mai Viti, next time come, you call me. Kemudou sa lako mai Viti FM, kemudou qiri mai, au sa pick-taki kemudou, drop-taki kemudou. Sega wale ga pick-taka, drop-taka, muku mada na kari me, se kari toa. Vinaka vakalevu Mitun. O koya na kari me sa tiko vei Mitun. Kei sa tu mai na Healing Paradise, mai Savusavu. Vinaka vakalevu. Kari vugo. Kari mamaku. Na qai tomana tale na taciqu Demesi. Na italanoa na gade voli mai na voli ni noda vanua. Right. Ena Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas. New cream biscuits, so creamy in every bite. That's Imes. Ni bula vinaka na Dredre Ga Mo Cegu. Na veitokoni vinaka nei Punjas, so creamy in every bite. Lava message taka mai vei koya. Sega me qai message taka mai tukuna o koya vei au. Io. Au sa qai message yani. Io. Niu kerea tale me dua tale na siga. Na message au se raica va na talevoni. Io. Dua na nomu qai qo, calata sino qai mai na noa. Io. O sa voroka tu na lawa ni cakacaka. Right. O sa vakacala tu na ka e sign, ni dua na ka e sign-taki taciqu. Io. E dua na agreement. Vakavolica vua? Dua na agreement drau dua vata kina, MOE. Rau le rua na pati. E iko kei na dua tale. Ni drau sa sign-taka, io, e dua na veidinadinati, io, niu na livi na macawa sa oti ni siga Vukelulu. Au na lesu tale mai. Ena siga Tusiti, na noa. Na siga Tusiti ena noa. Qo, sa dua tale na siga vou. Ia sa na qai musu tale mai dua tale na siga, e? Io, musu tale. A vo tale tiko, levu tale tiko noqu siga ni leave, vo tale tiko. O, na siga ni macawa. Nomu na kerea tale nomu leave kevaka na dua tale nomu via qai qo na voliku. Sa na viavia question mark toka. Io. Io, io. Baleta ni o vakacala na veiyalayalati ya. Io, au sa vaqo, cava se cava na qai lai yaco, laiva. Baleta au vaqo tu noqu vakasama. Eratou kece qo, ratou vakoro tu i Viti Levu. O yau gona tako sa oti, sa marau mada ga ni sa mai baleta se macala, gona cava tale o qai butuki Vanua Levu tale kina. Na gauna ni nomudrau sa veitalatala vata kei tinai yavu. Isa. O kisi vei iratou na gone. O kisi ga vei iratou na gone, se qai kisi vei koya. Kece. E mosi, baleta niu kila ni sa na veiyawaki, matai tiko ni gauna qo me keirau veitawasei vakawasawasa. Vakabibi mada ga o rau na noqu gone, o Puna vata kei Lewa, ni vaka me sa qai matai tu ni gauna qo me keitou veitawasei. Veitawasei sara vakabalavu. O ratou na gone vata kei na nodratou na, o ratou tu kece mai Vanua Levu. Io, Avu ga keirau tiko vata. Toka e vuli tiko. Sira matai na yalewa. I Avu. Io. Lako drau lai tiko vata kei Ta. Au sa kerekere. Baleta na cava, Tutua, baleta na cava? Au sa kerekere. Elaborate more, elaborate more. Au biubiu mai na mataka lailai na 7 na kaloko na mataka lailai ni siga nanoa. Io. Keitou vodo mai na waqa ni Interlink. Vakabula tale tu ga vei Nevote, right, vata kei Miau, bula vinaka. Tovata, right. O Moji, veiqaravi voli na Interlink, vinaka vakalevu sara na veiqaravi totoka. Oti ya mai sobu i Nabouwalu, Nabouwalu. Qai mai leqa vakalailai taubasi mai Nabalebale, na gaunisala takoso me cici mai Wainunu. Me cici mai vaya i Dawara, Kubulau. Mai leqa kina oti ya mai jump tale, on tale. Keitou yaco ga mai Nabouwalu, sega tale ni kele me wavoki tale i Nabouwalu. Basi ya ni vodo ga vaqo loma ni waqa, so na revo. Sa dina. Qo lako tale me bai cala tale ko dua tale. Bai cala tale siga. Io. Oi. Qai yaco mai na yakavi nanoa, mai gade tu i vale, au marautaka sara na noqu livi. Au vakavinavinaka kina vei kemudrau na nomudrau colata galugalu tu na ivua. Vinaka vakalevu. Vakavinavinaka tale tu ga vei Samu kei kemudou na gang ni Dredre Ga Mo Cegu. Au marautaka sara na itukutuku ga au via gadreva meu vakaraitaka vei kemudou. Keirau sega ni cola galugalu. Kevaka mo vakarorogo tiko, iko na rogoca. Keirau cola vosavosa tu. Keirau taci ni rau cola galugalu tu na qai vata tu na vosa. De tu mai Labasa, lai gunu yaqona, lai. Au dua na ka noqu via taroga vei iko. Mai. Io, mai, mai. Au raica tiko ni talanoa ni gunu yaqona, nomu yaco yani. Kei na gunu yaqona wavoki o cakava, lai yacova tale nomu lesu mai. Na gunu yaqona era tiko kina na pauta se gunu sara ga vakatagane? Gunu sara vaka boys. O. Era na boys qo baleta ni keimami. Dua na gunu macawa. Na Labasa na koro ni Senirosi, Demisi. O Labasa na koro ni Senirosi. Au sega tale ni via gunu vata kei ira na gone yalewa, baleta noqu lako yani sa dede keimami qai sota. Au vinakata sara meu sotavi ira noqu squad. Ko ra squad sara ga ni vuli, ra gang mai na koro, ko ra relax tu i Labasa, ko ra lako mai. Na gauna mada ga sa rogoca kina o rau yani, sa gade mai Labasa, sa rau sota biubiu mai na koro. Ia, e 15 na dola na vodovodo ni basi mai na koro i Labasa. Mai veikau sara ya? Me rau mai sota me keimami lululu. Mai veikau. Neimami dau veimusuti na squad ma. E, nodra rogoca tu ga na retio ya? Io, rogoca tu ga na retio. Vaka rau ka basi tu ga na retio. Ni rau sa rogoca ya, rau sa vakadodonu, sa sagataki rau sara ga mai, sega tale ni qai lai Siga Tabu ena koro. Sa saga sara ga mai Labasa. Io, na nodrau sa yaco mai, dodonu meu sa biubiu tale ga meu lai savusavu. Au sa vaqo na bibi ni nomudrau lakolako mai. Io. Au na bogi dua tale. Sa dina. Aya sara ga ya to. Macawa tiko vei ni warai na pauta, warai na. Kua ni leqataka na pauta. Nikua sa na qai. Macawa tiko na. Sa na qai matara, nikua sa na qai lai grog. Yakavi nikua. Right. Na so na waka madu koto tu mai Vanua Levu. Io. Au sa kerei koya tiko me sa na tu kina yakavi qo. Right. E matai ni gauna me keitou na qai gunu yaqona vata i nona vaitikotiko. Io, sa na matai ni gauna. Oti sara ga qo na Dredre Ga Mo Cegu. Keitou dau Dredre Ga Mo Cegu vata tu. Io. Keitou dau gunu yaqona ga, dau gunu yaqona o rau Dorovanua, e gunu yaqona Dorovanua, qo sa qai kerei matai beka. Io, yakavi sara ga nikua. E gunu yaqona vata ena yakavi edai ena nona itikotiko. Io. I Lolobu. Io. Au taro mada, ena se gauna qo se tawa tiko na wai? E, se tawa na wai nikua, se vakuluqu. Kua ni leqataka na wai, ke sa sega na wai, au na vaka iko kabata na bu. Kabata na bu. Nikua ga i Lolobu. Nikua ga i Lolobu. Kua tale ni soli Lolobu. Au sa raici iko tiko, ni sa complain, au sa via sogosogo tu tiko mai so na gaunisala. Io. O tuakamu. Io. Na dredre, ni sa vaka tu mai qo na dredre, kevaka o nanuma ni sega ni rawa kina na bula, ena rawa na bula. Io. Ke sa sega na wai, o na kabobo iko. Kabobo me lutu. Io. Vale ni vinaka kemuni na wekada, vakabauta nikua tou na lai sota i vale. Right. Dou tu mada na tanoa vata kei ratou na boys, sa lai tovolea tu mada na wai ni vanua kei na Any Style Bar. Donu vinaka. Turaga kei na marama. Awa, rogoca qo. Io. O Nemsi Prasad video call tu mai. Da rogorogo tu ga o koya ni dau gunu mo qai kubu tu na wai ni vanua. Mo gunu tu vaqo, mo sa gunu, sa maca mai na bilo qai sinai tu gusugu. Io. Oti ya sa vaqo mo koya, a video call tu mai. Ei, au dau nanuma ga de dau veiwalitaka tu, sa qai sara vaqo, tukuna o koya. Na nomu style ni gunu yaqona e vakaoca. Na cava iko sega ni gunu ga kina, mo gunu ga, gunu sara vakadua, o kubuta tu. E tiko vua dua na tevoro, e tilotilo lailai. Tilotilo lailai, qori na duna. Koya na tilo vamalua na yaqona. Na duna. E kila tiko, qori ka tiko vua. Dredre Ga Mo Cegu, turaga kei na marama, sa na cava na yakavi. Na vale vale sa mai tiko mai. E namaki keitou tale na Dredre Ga Mo Cegu. Ni vinaka na Punjas, so creamy in every bite. Ena siga ni mataka ni vakacegu vinaka ni sa moce. Ni moce.